Salut la team, vous avez été beaucoup à apprécier le précédent épisode de cette nouvelle série de vidéos consacrée aux hommages cachés dans les chansons. Et vous avez été très nombreux également dans les commentaires à me donner d'autres exemples pour que je puisse en faire un nouvel épisode. Alors comme pour l'autre vidéo, je ne vous parlerai pas ici des hommages trop évidents, parce que cités dans le titre des chansons par exemple. Comme Move That Jagger de Maroon 5, qui est évidemment un hommage à Mick Jagger, c'est dans le titre. Ni de Armstrong de Nougaro, qui évidemment ne parle pas de Neil ni de Lance, mais de Louis. Tout comme les chansons qui ne citent que le prénom, mais bien trop rares pour que, évidemment, on pense à quelqu'un d'autre. Comme Zinedine d'Obispo, qui rend hommage aux footballeurs célèbres. Ouais, cherche pas, il n'y en a pas d'autres qui sont autant célèbres que lui. Enfin, qui ont le même prénom. Restons d'ailleurs avec Pascal Obispo, qui aime bien rendre des hommages plus ou moins cachés dans ses chansons, comme Rosa, qu'on écoute maintenant. J'avais rien demandé là, Rosa, mais c'est tombé sur toi ce jour-là. Cette chanson raconte l'histoire de Rosa Parks, une femme courageuse, figure emblématique de la lutte contre la ségrégation raciale aux États-Unis. Elle avait refusé en 1955 de laisser sa place à un passager blanc dans un bus, qui était à l'époque une première. Oui, parce que les places assises n'étaient pas autorisées aux gens de couleur. D'ailleurs, en parlant de lutte pour les droits civiques américains, on a aussi le groupe irlandais U2 qui a voulu rendre un hommage à Martin Luther King Jr. dans sa chanson Pride in the Name of Love. Et même si Martin Luther King n'est jamais cité dans la chanson, on sait que ça parle de lui grâce aux paroles suivantes. Écoutez. Au petit matin, le 4 avril, un tir dans le ciel de Memphis. Et on le sait, Martin Luther King a été tué à Memphis un 4 avril. Enfin, c'était pas le petit matin. Ouais, c'était le soir à 18h01. Une erreur donc sur la chanson U2 qui se réparera à chaque fois que la chanson sera chantée sur scène, puisque le chanteur Bono, au lieu de chanter Early Morning, tôt le matin, il chantera Early Evening, tôt le soir. Mais revenons à Pascal Obispo et une autre de ses chansons qui s'appelle Fan et que vous m'avez énormément cité dans les commentaires de la précédente vidéo. Fan qui est aussi une chanson qui rend hommage à son idole, Michel Polnareff. Oui, alors là, c'est pas forcément caché, puisque d'ailleurs Obispo se grime comme Michel Polnareff sur scène ou dans le clip. Mais dans la chanson, on peut y retrouver des titres de Michel Polnareff comme Marilou ou Lettres à France. Des titres de chansons très célèbres de l'homme à lunettes blanches. Restons avec Michel Polnareff, puisque lui aussi, il écrit des hommages. Et il a rendu un hommage avec justement sa chanson Lettres à France, destinée à France Gall, avec qui il est sorti et qui avait été quitté par Claude François, qui d'ailleurs lui racontera ça dans sa chanson comme d'habitude. Mais non, alors oui, pour Claude François comme d'habitude, c'est vrai, mais pas pour Polnareff. Même si beaucoup de gens croient que Lettres à France est destinée à France Gall, puisque c'est la seule France en prénom qu'on connaît. Alors non, Polnareff n'a jamais eu d'idylle avec France Gall et de ce que je sais, il ne lui a jamais dédié de chanson. En fait, Lettres à France est une lettre destinée non pas à une personne, mais à un pays, la France. Polnareff est exilé aux États-Unis parce qu'il est poursuivi par le fisc. Et là-bas, en pris de nostalgie, après avoir entendu une vieille chanson française sur les radios, s'est empressé d'écrire Lettres à France, dans laquelle il parle de son pays qui est à 6 heures de lui. En avion, hein, bien évidemment. Vous êtes également nombreux à m'avoir cité la chanson de Serge Gainsbourg, Initial Bébé. Bon, ici, si on connaît un peu la vie de Serge Gainsbourg, il est évident qu'on sait de qui il parle. Bien sûr de Brigitte Bardot. Une de ses conquêtes avec qui il avait sorti plusieurs chansons comme Bonnie and Clyde et qui était partie pour sauver son mariage. Il lui a écrit ça juste après cette séparation. Mais parlons désormais du chanteur Renaud, qui a écrit des chansons dédiées à d'autres personnes. Par exemple, en 1980, il chante Les aventures de Gérard Lambert. Et même si Gérard Lambert n'est pas quelqu'un de connu, c'est un personnage fictif dans la chanson, eh bien il faut savoir que c'est une satire directement inspirée de l'acteur Gérard Lanvin. Ouais, il n'y a qu'une syllabe qui change. Acteur dont Renaud avait piqué son épouse, Dominique Kilinchili. Et c'est elle qui a raconté à Renaud la vie de banlieusard que menait Gérard Lanvin, avec qui elle avait vécu 10 ans. Bonne raison pour Renaud de s'en moquer dans une de ses chansons. Renaud a aussi écrit Putain de camion, une chanson qui n'était pas pour dénoncer la marque Renault. Non, rien à voir.
Non, cette chanson a été écrite juste après la mort de son pote, l'humoriste Coluche, tué sur sa moto, renversé par un putain de camion. Allez, encore une chanson pour Renaud et après je vous laisse tranquille, on va parler de la chanson Jonathan. En fait, il faut savoir que dans le cadre d'une émission télévisée, Renaud était invité en Afrique du Sud pour interviewer le chanteur Johnny Clegg, un chanteur qui menait un combat contre l'apartheid. Et Renaud a été ému par cette histoire et par ce chanteur et lui a donc dédié en 1988 la chanson Jonathan. Ce Johnny Clegg, qui lui aussi a rendu un hommage dans une de ses chansons les plus connues, si ce n'est la plus connue de son répertoire à l'international, Asimbonanga. Une chanson politiquement engagée dédiée à Nelson Mandela, militant de la lutte contre l'apartheid et à l'époque emprisonné sur l'île de Robben Island. Et d'ailleurs dans la chanson, on y fait référence à cette île. En français, regarde de l'autre côté de l'île dans la baie. Et pour info, Asimbonanga, ça veut dire « nous ne l'avons pas vu » en zoulou. Et ça fait référence au fait qu'on ne savait pas à quoi ressemblait Nelson Mandela, puisque toutes les photos de lui à l'époque étaient illégales. Allez, pour la suite, on passe au groupe les Beatles et la chanson Hey Jude. Hey Jude, don't make it bad. Mais qui est donc ce Jude ou cette Jude dont on parle dans la chanson? Eh bien, c'est une chanson écrite par Paul McCartney. Et Jude est en fait Julian Lennon, le fils de John Lennon et Cynthia Powell. Une chanson destinée à soutenir le jeune enfant qui, à l'époque, avait 5 ans, parce que son père, John Lennon, quittait sa maman pour aller vivre avec Yoko Ono. On reste avec les Beatles, puisqu'on apprend quelques années plus tard que le groupe se sépare. Ce qui rend tous les fans tristes, à commencer par Marie Laforêt, qui chantera « Il a neigé sur Yesterday ». Il a neigé sur Yesterday, le soir où ils se sont quittés. Une chanson qui fait bien évidemment référence à la chanson des Fab Four, Yesterday. Alors oui, ça c'est dans le titre, mais dans les paroles, on retrouve beaucoup de titres de chansons des Beatles, comme Hey Jude, la chanson dont on a cité précédemment, Penny Lane, Goodbye, Michelle ou même Yellow Submarine. La team, avant de passer à la suite, on n'oublie pas d'ajouter le petit pouce, de s'abonner bien sûr à la chaîne YouTube. C'est toujours gratuit, ça ne coûte absolument rien. Et puis tu peux aussi activer la cloche des notifications pour être averti de la prochaine vidéo qui arrive très vite. Merci pour votre soutien, passons tout de suite à la suite de la vidéo. Avec Stevie Wonder, oui, on va revenir sur Stevie Wonder, on en avait parlé dans l'épisode précédent, il avait fait un hommage à Martin Luther King dans sa chanson Happy Birthday. Et là, vous avez été nombreux à me parler d'une autre chanson qui s'appelle Master Blaster. Cette chanson est un hommage à Bob Marley et aussi à l'indépendance du Zimbabwe en avril 1980. La chanson parlera aussi de la chanson de Bob Marley et The Wailers, Jamming, sortie en 1977. Allez, pour terminer cette vidéo, parlons de la chanson Norma Jean de Raphaël, qui est un hommage à Norma Jean Baker, plus connue sous le nom de Marilyn Monroe. Mais non! Ça serait trop simple si c'était ça. Non, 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 c'est un hommage au chanteur Christophe. Celui qui chantait Aline, Les mots bleus, Les marionnettes, Succès fou, etc. Et qui est décédé en 2020. Et là, vous allez me dire, mais attendez, Christophe, il s'appelait pas Norma Jean, rien à voir. Non, mais je vous explique tout. Norma Jean, c'est effectivement le prénom civil de Marilyn Monroe. Et Marilyn Monroe, c'est une idole internationale. Si bien qu'on a donné ensuite ce prénom mythique à une variété de roses blanches. Et il faut savoir que c'était des fleurs que Christophe aimait beaucoup et qu'il aimait offrir. D'ailleurs, quand il est allé voir Raphaël en concert, il est arrivé dans sa loge avant le concert pour lui offrir des Norma Jean. Écoutez. Des Norma Jean blanches, tu connais. Voilà le pourquoi du comment. La team, j'espère que cette vidéo vous a plu. On se retrouve tous les lundis et tous les vendredis à 17 h. Parce que c'est quoi qu'on veut, c'est ça qu'on veut. Ciao!